dohononku, ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala taruli au dung hupajonok tu lambungmi. Nang di gok hinauli dohot angka bungabunga i, ndang na boi be ganggu au tahe. Ho nama hupillit dalanmi. Alani togihon au Tuhan, patuduhon dalanmi tu au, unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Nang di gok hinauli dohot angka bungabunga i, ndang na boi be ganggu au tahe. Ho nama hupillit dalanki. Alani togihon au Tuhan, patuduhon ma dalanmi tu au, unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Alani togihon au Tuhan, patuduhon ma dalanmi tu au, unang be, unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Ho do naeng ihuthononku, ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala taruli au dung hupajonok tu lambungmi. Nang di sagok hinauli dohot angka bungabunga i, ndang na boi be ganggu au tahe. Ho nama hupillit dalanmi. Alani togihon au Tuhan, patuduhon jalanmi tu ahu, unang be pasombu lilu ahu, sai togu ahu jonok tu Ho. Nang disan gok hinauli dohot angka bungabunga i. Ndang na boi be ganggu ahu tahe, hona ma hupillit dalanki. Alani togihon ahu Tuhan, patuduhon ma jalanmi tu ahu, unang be pasombu lilu ahu, sai togu ahu jonok tu Ho. Alani togihon ahu Tuhan, patuduhon ma jalanmi tu ahu, unang be, unang be pasombu lilu ahu, sai togu ahu jonok tu Ho. Unang be pasombu lilu ahu, sai togu ahu jonok tu Ho. Ho do naeng ihuthononku, ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala taruli ahu dung hupajonok tu lambungmi. Nang disan gok hinauli dohot angka bungabunga i, ndang na boi be ganggu ahu tahe, hona ma hupillit dalanmi. Alani togihon ahu Tuhan, patuduhon jalanmi tu ahu, unang be pasombu lilu ahu, sai togu ahu jonok tu Ho. Nang disan gok hinauli dohot angka bungabunga i. Ndang na boi be ganggu ahu tahe, hona ma hupillit dalanki. Alani togihon ahu Tuhan, patuduhon ma. ni togihon au Tuhan, patuduhon ma dalan i tu au. Unang be, unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. Ho do naeng ihuthononku, ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala taruli au dung hupajonok tu lambungmi. Nang disan gok hinauli dohot angka bungabunga i, ndang na boi be ganggu au tahe. Hona ma hupillit dalanmi. Alani togihon au Tuhan, patuduhon dalanmi tu au. Unang be pasombu lilu au, sai togu au jonok tu Ho. I ma koor parompuan di nomor 15, setelah marende sian nomor Buku Ende 541, koor ama sesudah manjaha hata ni Debata. Berarti di nomor 16. Ndang marende koor ama? Oh. Berarti holan korina do ate. Berarti di nomor 16 ma korina marende. Sebelum tamulai partangianganta, parmingguonta di bagasan borngin on, parjolo ma hita martangiang na hohom. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 83, ayat 1 sahat tu ayat 2, di ayat 2 rima hita jongjong. marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Balga do holong ni roham di ahu, ale Tuhan. Ale Ho mangalehon dirim manaon sude, sahat ro di na mate, humongkop ahu pardosa on. Ho do sintua ni malim na bolon i, na jongjong mandapothon habangsa parasian i. Mamelehon pangidoan dohot elek-elek, mardoan angguk bolon dohot ilu-ilu. Ho do Anak ni Debata na badia i, na gok hasangapon dohot habadiaon. Dipatuduhon Ho do tu hami parngoluon tu hami, marhite sude na tinaonmi. Monang do Ho ala ni pangoloion dohot habengetonmu manaon sude na bernit i. Gabe sipalua Ho tu sude jolma angka na porsea na mangoloi Ho. Marende hita sian Buku Ende nomor 81, ayat 1 dohot ayat 3, jala langet-langet ma taendehon. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ama ni saluhut parasi ni roha on, nunga ditatap Ho hami bangsoM on, ai ndang manjua Ho mangalehon AnakMu na sasada i, Tuhan Jesus Kristus, tu tangan ni pardosa, asa taononna haleaon dohot siak ni bagi ro di hau pinorsilang. Ale Tuhan, sai jalo ma hami, asa dohot hami gabe upa ni na tinaonMu. Ale Tuhan, paloas ma hami marningot sude na tinaonMu dohot hamamatem, asa huarsakkon hami dosanami, asa tubu di hami haporseaon na sintong, asa marroha holong hami, jala satia mangihuthon Ho ro di hamatean. Ale Tuhan, sai jalo ma hami, asa dohot hami gabe upa ni na tinaonMu, asa huboto hami mamuji Ho, ala naung tinobusMu hami, marhite mudarMu na badia i, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Hundul ma hamu. Marende hita sian Buku Ende nomor 152 ayat 1. jolma Kristus, dipelehon do angka pangidoanna dohot elek-elekna, mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu, tu na tuk paluahon ibana sian hamatean. Jadi ditangihon do ibana, gabe malua sian hatahuton i. Ai atik pe anak i ibana, diguruhon do pangoloion marhite sian na tinaonna i, jala dung rimpas gabe sihorhon haluaon saleleng-lelengna do ibana di sude na mangoloi ibana. Martangiang ma hita. Ale Amanami parasi roha na sumurung, Debata ni hatuaonnami, huingot hami do di angka ari on panaonon dohot hamamate ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Pahibul ma rohanami, jala parbadiai mamingkiri sude na tinaonna i. Patandahon ma tu hami dosanami, asa diarasangkon rohanami, asa hupompomi hami hisap-hisap dohot sangkap-sangkap ni rohanami na roa i, jala asa hupasaut hami lomo ni roha ni na manobus hami, asa martua hami marhite sian i ro di saleleng ni lelengna. Sai pataung ma i di hami marhite Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongan ni roham. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 82, ayat 1 sahat tu ayat 3. Sahalak parhalado. Dung i sahat ma Jesus rap dohot nasida tu sada porlak na margoar Getsemane. Jadi didok ma tu angka sisean i: Hundul ma hamu jolo dison saleleng disan ahu martangiang. Dung i ditogihon ma si Petrus dohot anak ni si Sebedeus na dua i. Dung i gabe marsak situtu ma ibana, jala bobonosan. Jadi didok ma tu nasida: Mansai marsak situtu do rohangku, hira na mate do. Dison ma hamu dungo rap dohot ahu. Dung i laho ma ibana saotik tu jolo, dipatungkap ma bohina tu tano martangiang, ninna ma: Ale Amang, namun tarbahen sapuluhon ma siinumon on sian ahu, alai tahe unang marguru tu rohangku, roham do. Halak i. Nasida didapot. Jadi didok ma tu si Petrus, ndang margogo hamu hape nanggo sangombas? Dungo ma hamu jala martangiang, asa unang hamu bongot tu pangunjunan, ai girgir do nian, alai gale do ia daging. Marende hita sian Buku Ende nomor 487 ayat 1 sahat tu ayat 2. Dung i, laho ma Jesus paduahalihon martangiang, ninna ma: Ale Amang, molo so tarbahen salpu on, ndang ingkon huinum, sai saut ma lomo ni roham. Dung i, di na ro Ibana, tarpodom sisean i didapot, ai mansai dokdok solibon nasida. Dung i, ditadingkon ma, laho ma Ibana martangiang patoluhalihon mandok hata ondeng. Dung i, didapothon ma muse angka siseanna. Jadi didok ma tu nasida: Datdatanmuna dope modom dohot maradian? Nunga dapot tingkina nuaeng. Sahat ma Anak ni jolma i tu tangan ni pardosa. Hehe ma hamu, laho ma hita. Ndi, nunga ro na pasahathon ahu. Alai diboto si Judas parjehe i do inganan i, ai jotjot do marpungu dohot angka sisean i. Ia si Judas diarahon ma angka soldadu dohot angka naposo ni sintua ni malim. Didapothon ma tusi mantat sulusulu, palito dohot sinjata. Diboto Jesus do saluhut na naeng songgop tu Ibana. Jala ruar ma Ibana, didok ma tu nasida: Ise do na jinalahanmuna? Gabe ninna nasida ma mangalusi Ibana: Jesus, halak Nasaret i do. Ai dohot do si Judas parjehe i jongjong di lambung nasida. Marende hita sian Buku Ende nomor 83 ayat 4 sahat tu ayat 5. Asa dung didok tu nasida, Ahu do i, sumurut ma nasida martinggangan ma tu tano. Dung i diulakhon ma manungkun nasida, Ise do nama na niluluanmuna? Jadi didok nasida ma, Jesus halak Nasaret i do. Dung i ninna Jesus ma mangalusi nasida, Nunga hupaboa tu hamu, Ahu do i. Asa molo Ahu dilului hamu, loas ma laho angka on, ai naeng do jumpang na nidokna i. Ndang adong na mago hubaen agia sada na nilehonmi tu Ahu. Alai nunga dipabotohon parjehe i hian partinandaan di nasida. Ai didapothon ma Jesus, didok do, Ia i huum ma, Ibana ma i, i ma tangkup hamu. Asa pintor didapothon ma Jesus, didok ma, Tabi di Ho Guru, laos dium ma. Alai ninna Jesus ma mandok ibana, Marhua do ho ro tuson anggia, o Judas? Pangumaon do hape dibaen ho pasahathon Anak ni jolma i? Dung i ro ma nasida, dilaluhon ma tangannasida tu Jesus manangkup Ibana. Marende hita sian Buku Ende nomor 200, ayat 2 sahat tu ayat 3. Dung i adong ma sian angka dongan ni Jesus mangalaluhon tanganna, disintak ma podangna, ditampulhon ma tu naposo ni malim sahalak, dipisikkon ma pinggolna. Jadi didok Jesus ma tu nasida, Pasarung podangmi. Ai na manintak podang, mago ma bahenon ni podang. Ai na so tarbaen Ahu di roham, mangido sian Damang, asa dipadiri di Ahu saonari lobi sian 12 loksa suruanna? Alai songon dia ma disi hata ni na tarsurat i na mandok, ingkon masa songon i? Uju i ma didok Jesus tu natorop i, hira na dompak panamun do hamu hehe mardobang jala marlombot-lombot manangkup Ahu. Alai na masa do sudena on, asa jumpang hata ni panurirang i. Dung i ditadingkon saluhut sisean i ma Ibana laos maporus. Marende hita sian buku nomor 181, ayat 1 sahat tu ayat 2, di ayat 2, rim ma hita jongjong. Tu mangabuati dosanta tu Debata? Asi ma roham di ahu ale Debata, hombar tu denggan ni basam. Sai sesa ma angka pangalaosionku, hombar tu godang ni basam. Ia situtu ma ahu buri sian hajahatonku. Jala paias ma ahu sian dosaku. Ai nunga huboto angka pangalaosionki. Jala sai tongtong do sonsong di jolongku dosaku. Dompak Ho sambing do ahu mardosa. Jala na jat situtu do di jolom na huula. Ai tung bonar do Ho di bagasan pandohanmu. Pita di bagasan panguhummu. Tongon di bagasan hajahaton do ahu tubu. Jala di bagasan dosa dijangkon dainang ahu. Sintong ni roha di bagasan do tongon lomo ni roham. Antong pabotohon ma habisuhon tu bagasan rohangku. Sai urasi ma ahu sian dosaku, marhitehite sanggul, asa tung ias ahu. Sai buri ma ahu, asa sumaksak ahu sian itak. Sai patubegehon ma tu ahu hasonangan dohot las ni roha. Asa marolopolop holiholi angka naung pigenopuon. Sai hungkupi ma bohim mida angka dosangki. Jala sesa ma angka hajahatonku sude. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa, nunga pola hupasisi angka pangalaosim songon ombun, jala songon ombun na manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai Ahu do sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Barita panaonon ni Tuhan Jesus. Dung i ditangkup angka soldadu dohot induk nasida, ro di angka naposo ni Jahudi i, ro di angka naposo ni Jahudi i ma Jesus, jala diihoti, jala ditogihon ma Ibana jumolo tu si Hannas, i ma simatua ni si Kayapas, sintua ni malim di na sataon i, na mandok tu angka Jahudi: Dengganan do mate sahalak humongkop bangso. Diihuthon si Simon Petrus dohot sisean na sada nari Jesus, jadi bongot ma ibana rap dohot Jesus tu alaman ni malim i, alai disungkun sintua ni malim i ma Jesus taringot tu angka siseanna i, jadi dialusi Jesus ma ibana, ninna ma: Patar do hatangki di hatoropan, na tongtong do ahu mangajari di parguruan, nang di bagas joro pe, parpunguan ni saluhut halak Jahudi. Ndang adong huhatahon marsibuni, boasa ahu disungkun ho? Nasida na umbege hatangki i ma sungkun, ai diboto nasida do na huhatahon i. Dung i didok Jesus songon i. Dipastap sada ompas na jongjong disi ma ibana, huhut ma didok: Songon i pangalusim tu sintua ni malim? Dung i ninna Jesus ma mangalusi: Ia na hurang na hudok, hajongjonghon na hurang i. Alai anggo na hona do, boasa pastaponmu ahu? Marende hita sian Buku Ende nomor 541, ayat 1 sahat tu ayat 2. Tajaha ma hata ni Debata di bagasan parmingguonta borngin on, i ma na tarsurat sian buku Jesaya 42 ayat 1 sahat tu ayat 9, tajaha ma marsingkat sorin. Ida ma naposongki na hutogu, na hupillit, hasudungan ni rohangku, nunga huampehon tondingku tu ibana, tariashononna ma uhum tu angka bangso parbegu. Ndang joujou ibana manang pangearonna soarana, jala ndang tapatubegeonna soarana di alaman. Arung naung marosahi, ndang laos ponggolhonon, jala sumbu na marnehetnehet i, ndang laos intopanna. Hombar tu hasintongan tarhalalashononna ma uhum. Ndang olo loja ibana manang mandate, paima dipahot uhum di tano on, jala angka pulopulo manghalungunhon patikna. Songon on do hata ni Debata Jahowa, sitompa langit dohot na parhembangkonsa, na panjarar tano on ro di angka suansuananna, na mangalehon hosa tu bangso na maringan di atasna, dohot tondi di angka na mardalani disi. Ahu Jahowa na manjou ho marhitehite hatigoran, jala Ahu manogu tanganku, sai ramotanku do ho, jala lehononku do ho baen bangso parjanjian, baen panondang di angka parbegu. Mambuka angka mata ni halak na mapitung, paruarhon sian hurungan halak na tarhurung, sian bagas hurungan halak na maringan di haholomon. Ahu do Jahowa, i ma goarhu. Jala ndang lehononku hapasangaponku tu na asing, manang hamuliaonku tu angka ganaganaan. Panurirangon angka na robi, ida ma, nunga ro, jala angka na mbura Ahu do paboahon, tagan so martumbur dope nunga hupatubegehon tu hamu. Olat ni i ma sahatna, martua ma na tumangihon hata ni Debata dohot na umpeopsa. Amen. Tabege ma koor parompuan. Marende hita sian Buku Ende nomor 88 ayat 1 sahat tu ayat 2. Dung sidung i hupangido hami ma tu amang pandita resort mamboan hita di tangiang pangondianon. Banua ginjang, mauliate ma dipasahat rohanami di Ho, di denggan ni basaM na sai tongtong mangaramoti ngolunami, mangaloas hami sai boi ro marpungu di bagas joroM, tarlumobi ma di na patupa partangiangan Pasion di tongatonga ni huriaM. Na marningot do hami Tuhan di sitaononMu, laho humongkop hami jolma manisia. Ingkon marsitaonon Ho, jala ingkon tarsilang Ho, jala ingkon mate Ho ala ni dosa dohot hatangkangon dohot hajahatonnami. Aturan ingkon hami hian do Ho na uhum, manaon sitaonon na tinaonMu. Aturan hami hian do ingkon mate. Aturan hami hian do ingkon tarsilang ala ni dosanami dohot ala ni angka pangalaosionnami di adopanMu. Alai umbalga do asi ni rohaM. Ro Ho gabe jolma. Ro Ho laho paluahon hami, singkatnami tu sitaonon i, singkatnami tu hamatean i, asa mangolu hami, asa gabe dohot hami parnampuna di ngolu naung pinarademi. Antong sai urupi ma hami Tuhan, lam pahusorhusorhon di bagasan rohanami, asa sai tongtong huingot hami panaononMu na balga i, pangkophopOnMu na balga i di hangoluannami, di haluaonnami. Molo naung huingot hami gabe lam marsihohot ma hami mangkaporseai Ho, lam marsihohot ma hami mangulahon lomo ni rohaM, lam marsihohot ma hami maniop hataM, jala mangasahon sude asi ni rohaM di nasa pardalanan ni ngolunami. Loas ma hami tongtong Tuhan, sian unduk dohot serep ni rohanami, laho manjangkon haluaon na pinatupaM, ai i do ojahan ni haporseaonnami na gabe hangoluan di hami. Ai nunga ro Ho, jala nunga dilehon Ho hosam holan paluahon hami. Debata Amanami, mauliate ma molo sai diloas Ho hupatupa hami parsaoran dohot partangiangan Pasion on, na sai tongtong manungguli dohot paingothon hami di sude naung tinaonmi sian hatutubum sahat tu sitaonon dohot di sude naung nibolusmu sahat tu hamatean i. Antong Tuhan, lam paganda ma roha dohot haporseaonnami laho mandalani ariari ni ngolunami tu tingki na naeng ro. Tarlumobi laho mangauhon di sude denggan basami, asa manang aha pe na hubolus hami, sitaonon, parungkilon, manang angka pergumulan na hubolus hami, ndang talu be hami baenon i ala nunga dipamonang Ho hami sian i, gabe hot ma hami mardalan jala mangasahon Ho di nasa ngolunami. Antong Tuhannami jala Debatanami, unang loas pingkirannami sambing hupangke hami manimbangi angka na hubolus hami, manimbangi angka na masa di tongatonga ni ngolunami dohot di tongatonga ni portibi on. Alai sai idaonnami ma i sian pangaturmu dohot sian pambahenanmu do sude na masa di portibi on. Tutu Tuhan, jotjot do hami holan mangasahon dirinami tu kepentingan pribadinami, gabe husoadahon hami denggan ni basam, husoadahon hami pangkophoponmi di ngolunami. Antong Tuhan, sai paulak rohanami marojahan jala mulak maniop Ho di nasa pardalanan ni ngolunami di portibi on. Debata Amanami, nang di borngin on pe na naeng begeonnami annon hatam, na lam pahothon haporseaonnami na binaritahon ni naposom amanami Pandita Lubis. Sai urupi hami Tuhan mangantusi dohot manghangoluhon i. Asa tutu Tuhan, lam margogo hami mardalan, lam margogo hami mamolus, lam margogo hami laho patupa lomo ni roham sian sandok parngoluonnami. Laos pasupasuonmu ma naposom margogo mangula di tongatonga ni huriam nang saluhut keluarga. Asa sai marsangap Ho Tuhan di nasa pangkobasionnami di tongatonga ni huriam na pinasahatmu sihobasannami, tarlumobi ma di Makassar on. Debata Amanami, laos tangiangkononnami do di bagasan borngin on nang saluhut angka ianakhon ni huriam. Ho ma tongtong Tuhan na mangula na mangolu di nasida, laho manghajongjongkon Ho, laho maniop Ho jala manghaporseai Ho di nasa ngoluna. Ala huhaporseai hami do angka na sai maniop jala manghaporseai Ho, gabe lam magodang nasida di bagasan hatam, lam boi ma margogo nasida mangarade dirina tu angka na dumenggan tu masa depan na ummuli, na sai tongtong marojahan di bagasan Ho. Laos tangiangkononnami do nang di sude nasida na sai tongtong dope na laho mangadopi angka ujian. Ho ma na mangaramoti mandongani nasida laho mamparbisuhi nasida, asa boi lanjut angka parsingkolaan nasida muse laho mambohali dirina gabe dumenggan tu joloan ni ari. Debata Amanami, laos tangiangkononnami do nang di borngin on di sude ruas ni huriam na so dohot boi ro di partangiangannami di partangiangan Pasion. Tarlumobi ma Tuhan na di bagasan hagaleon ni pamatang ala ni angka parsahiton. Sai Ho ma Tuhan na mangalehon gogo dohot hahipason di nasida. Jamaonmu nang pamatang nasida asa boi Tuhan las roha nasida, margogo nasida laho mandalani ari-ari ni ngoluna tu angka ari na mangihut jala boi rap marsaor hami manangihon Ho, manangihon hatam. Molo tung na so boi di angka na ro ala ni ulaonna dohot pardalananna, tongtong ma Ho na mangaramoti nasida. Alai molo ala ni langus ni roha Tuhan, sungguli nasida asa sai diharinggashon jala diharingkothon marsaor dohot hatam. Tarlumobi ma di angka partangiangannami. Ai marhite partangiangannami do gabe jangkononmu angka pangidoannami, jala boi sahat tu hami nang angka asi ni roham di ngolunami. Antong gok di Ho ma hami Tuhan, pasupasu ma hami, jalo ma tangiangnami, marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus nunga martangiang hami di Ho. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 449, ayat 1 sahat tu ayat 2. Sai solhot tu silang ni Jesus Tangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta i dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Di hamu angka amanami dohot inanami, hita saluhutna ruas ni huria na pungu di partangiangan Passion na paduahon on, tajaha ma hata ni Tuhanta, i ma huenet hami sian buku ni si Matius 26. Matius bindu 26 ayat 20 sahat tu ayat 25. Matius 26 ayat 20 sampai dengan 25. Matius 26 ayat 20 tu 25. Marsingkat soring ma hita manjaha. Asa dung bot ari, mangan ma ibana rap dohot siseanna na 12 i. Jadi di na mangan i nasida, ninna ma: Situtu do na hudok i tu hamu, sada di hamu pasahathon ahu. Dung i marsak situtu ma rohanasida, gabe dipandok be ma tu ibana: Nda tung ahu i, Tuhan? Alai ninna ma mangalusi: Ia i na rap dohot ahu mangurdukhon tanganna tu parutku, i do na pasu. Tong do nian ujung ni Anak jolma i songon na tarsurat hian. Alai marjia do halak na pasahathon Anak ni jolma i, tagonan unang ma sanga tubu ibana tu hasiangan on. Dung i ro ma si Judas parjehe i, didok ma: Nda tung ahu i, Guru? Jadi didok Jesus ma tu ibana: Ho do tutu. I ma sahatna. Hujahahon hami ma jo di hata Indonesia. Setelah hari malam, Yesus duduk makan bersama-sama dengan ke-12 murid itu. Dan ketika mereka sedang makan, Ia berkata, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya seorang di antara kamu akan menyerahkan Aku." Dan dengan hati yang sangat sedih, berkatalah mereka seorang demi seorang kepada-Nya, "Bukan aku, ya Tuhan?" Ia menjawab, "Dia yang bersama-sama dengan Aku mencelupkan tangannya ke dalam pinggan ini, dialah yang akan menyerahkan Aku. Anak Manusia memang akan pergi sesuai dengan yang ada tertulis tentang Dia. Akan tetapi, celakalah orang yang olehnya Anak Manusia itu diserahkan. Adalah lebih baik bagi orang itu sekiranya ia tidak dilahirkan." Yudas yang hendak menyerahkan Dia itu menjawab, katanya, "Bukan aku, ya Rabi?" Kata Yesus kepadanya, "Engkau telah mengatakannya." Demikian firman Tuhan. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, ketika kita merenung dan kita mengenang penderitaan dari Tuhan Yesus, Yudas Iskariot menjadi salah seorang yang tidak bisa kita lupakan. Memiliki peran di dalam penyaliban Yesus. Kenapa? Karena memang melalui pengkhianatan Yudas, pada akhirnya Yesus akan ditangkap dan dia dihukum mati. Yudas Iskariot akan selalu diingat ketika kita mengingat, mengenang tentang kematian dan penderitaan Tuhan Yesus. Dan itulah nats firman Tuhan sesuai yang kita baca pada malam hari ini juga menjadi perenungan bersama bagi kita. Kita akan mendalami lebih dalam makna apa yang bisa kita pahami di dalam pengkhianatan daripada Yudas Iskariot ini. Bahwa ketika kita berbicara tentang Yudas Iskariot, tentu kita juga mau katakan bahwa kita juga bukan hendak memposisikan diri kita, bahwa diri kita lebih benar, bukan sedang memposisikan diri kita lebih baik dari Yudas Iskariot, bukan itu. Tetapi di sini kita mau belajar dari Yudas Iskariot, kita belajar dari kegagalan dia, supaya kita pun jangan sama seperti Yudas Iskariot, yang pada akhirnya kita mengkhianati Yesus juga di dalam kehidupan kita. Itulah yang hendak kita coba belajar dari Yudas Iskariot. Bagaimana kita supaya tidak jatuh ke dalam pengkhianatan kepada Yesus di dalam hidup kita ini. Yudas Iskariot, seperti yang sudah kita ketahui, dia adalah salah seorang dari ke-12 murid-murid dari Tuhan Yesus. Dia dipanggil, ia ikut di dalam pelayanan Yesus. Dia dapat menyaksikan bagaimana pelayanan Tuhan Yesus. Ketika Yesus mengajar, ketika Yesus berkhotbah, ketika Yesus melakukan penyembuhan, ketika Yesus melakukan banyak mujizat yang dilakukan oleh Tuhan Yesus, salah seorang adalah Yudas Iskariot yang turut bersama-sama dengan Tuhan Yesus. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, Yesus tentu tahu siapa ini Yudas Iskariot. Yesus pasti tahu setiap orang, murid-murid Yesus yang dipilih-Nya. Tentu ada maksud daripada Yesus memilih setiap murid-murid-Nya yang 12 itu. Yesus juga pasti tahu, pasti mengenal siapa, seperti apa karakter dari masing-masing murid-Nya, pasti. Tetapi muncul menjadi pertanyaan adalah, kalau Yesus tahu Yudas Iskariot ini seperti itu perilakunya, kok Tuhan Yesus mesti pilih dia, kan gitu. Banyak orang yang bertanya seperti itu. Kenapa Yesus harus memilih Yudas Iskariot? Ada orang bertanya lagi, kalau demikian, bukankah itu namanya menjebak menjebak, daripada Yudas. Kalau sudah tahu seperti itu, ya nggak usah dipilih lah kan gitu. Tetapi kok kenapa Tuhan pilih dia? Yesus sudah tahu dia itu seorang yang cinta uang. Tetapi kenapa Yesus harus pilih Yudas? Ini menjadi pertanyaan juga di banyak orang tentang Yudas Iskariot. Tetapi amang inang, bapak ibu, saudara yang dikasihi oleh Tuhan, mari kita coba lebih pahami. Salah satu hal yang perlu kita perdalam adalah kita harus memahami bahwa Yudas melakukan pengkhianatan itu adalah dari kehendak bebasnya. Itu yang pertama yang perlu coba kita pahami, bahwa Yudas itu melakukan pengkhianatan itu adalah memang benar-benar adalah dari kehendak bebasnya. Dan seandainya pun Yudas tidak mengkhianati Yesus, Allah Maha Kuasa. Dia memiliki banyak cara, Dia memiliki banyak jalan untuk menggenapi rencananya. Itu yang perlu kita coba pahami, bahwa sekalipun seandainya Yudas tidak mengkhianati Yesus, ada juga banyak cara Tuhan supaya dia memang harus menjalani penderitaan dan menderita sampai mati di kayu salib. Tetapi mari kita coba pahami secara positif, amang inang, apa makna dari pemanggilan daripada Yudas ini menjadi murid Tuhan Yesus. Apa makna positif yang bisa kita ambil? Bahwa Tuhan mengasihi semua orang, termasuk Yudas Iskariot. Siapa pun Tuhan mengasihi. Tuhan mengasihi semua orang, termasuk Yudas Iskariot. Tuhan Yesus memanggil Yudas Iskariot menjadi muridnya adalah karena apa? Karena itu adalah cinta kasih daripada Tuhan. Itu adalah cinta kasih daripada Tuhan. Kenapa Tuhan harus memanggil, kenapa Tuhan harus memilih Yudas Iskariot menjadi muridnya? Kenapa? Itu karena cinta kasih Dia, karena memang Tuhan masih beri Yudas kesempatan untuk mau memperbaiki kehidupan dia. Ini makna yang perlu kita pahami. Bahwa Tuhan memberi kesempatan kepada setiap orang untuk berubah. Tuhan memanggil setiap orang untuk mau berubah dari kelemahannya, dari kesalahannya. Kurang lebih 3,5 tahun Yudas Iskariot bersama dengan Tuhan Yesus. Tetapi sayangnya, selama itu mereka bersama-sama dengan Tuhan Yesus, tidak ada pertobatan. Yohanes 12 ayat 6 berkata, "Ia seorang pencuri," katanya. Yesus sudah tahu kok, Yudas itu adalah seorang yang cinta akan uang. Bahkan Yesus tempatkan dia sebagai seorang bendahara, pemegang kas dari murid-muridnya. Tetapi apa yang terjadi? Dia tidak tahan uji. 3,5 tahun tidak cukup bagi dia untuk hidup di dalam pertobatan. Padahal dia sudah mendengarkan khotbah Tuhan Yesus, dia sudah melihat mujizat Tuhan Yesus, dia sudah melihat bagaimana pengajaran-pengajaran Tuhan Yesus. 3,5 tahun setiap hari bersama-sama dengan Tuhan Yesus, ternyata tidak ada pertobatan. Justru sebaliknya, pengkhianatan kepada Yesus. Amang inang, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, demikian juga dengan kita. Kita dipanggil Tuhan, Tuhan memanggil kita di dalam persekutuan orang-orang percaya, sama seperti Yudas ini juga. Sama seperti Yudas ini yang dipanggil Tuhan menjadi muridnya. Demikian juga kita dipanggil Tuhan menjadi masuk di dalam persekutuan orang-orang percaya, persekutuan orang Kristen. Kita bukan orang benar. Kita bukan orang yang suci. Kita adalah orang-orang yang berdosa. Tuhan kenal watak kita masing-masing. Tuhan kenal kelemahan kita. Tuhan kenal dosa-dosa kita. Tuhan kenal sifat jahat kita masing-masing, amang inang. Tetapi Tuhan panggil kita supaya kita hidup di dalam persekutuan dengan Tuhan Yesus. Dengan harapan apa? Bahwa di sepanjang perjalanan hidup kita bersama dengan Tuhan Yesus itu akan ada proses, akan dibentuk kita, akan diarahkan kita menjadi manusia yang baru. Itu adalah harapan Tuhan ketika kita dipanggil di dalam persekutuan orang percaya. Harapan Tuhan adalah ada pembaharuan. Kita akan menjadi manusia baru yang layak dalam kerajaan sorga. Sehingga pada akhirnya akan terlihat apakah kita itu adalah orang yang layak hidup di dalam kerajaan sorga atau justru sebaliknya kita seperti Yudas ini. Pada akhirnya kita akan mengkhianati Yesus, kita mengkhianati kepercayaan yang Tuhan berikan kepada kita. Tuhan percayakan kita mengemban sebagai nama murid-murid Tuhan. Tuhan percayakan kita sebagai nama anak-anak Allah, tetapi kita tidak dapat mempertanggungjawabkan, kita mengkhianati kepercayaan yang Tuhan berikan kepada kita. Ini perenungan pertama yang perlu kita pahami, amang inang, dari bagaimana ketika Tuhan Yesus memanggil Yudas Iskariot menjadi muridnya. Tuhan tahu kok bagaimana Yudas, tetapi Tuhan mau mengubah dia. Tetapi dia melakukan sesuai dengan kehendak bebas dia. Ini yang pertama yang perlu kita perhatikan. Kemudian hal yang kedua juga yang kita perhatikan, amang inang, bahwa dari Yudas ini kita mau belajar bahwa tidak semua orang yang kelihatannya dekat dengan Tuhan, tidak semua orang yang melakukan pelayanan itu adalah orang yang percaya kepada Tuhan. Tidak semua orang yang kelihatannya dekat dengan Tuhan, orang yang melayani di tengah-tengah gereja itu adalah orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Dari firman Tuhan di sini kita belajar. Mari kita perhatikan nas yang kita baca tadi. Ketika Tuhan Yesus katakan, "Ada dari antara kamu yang akan menyerahkan aku." Ke-11 murid ada yang berkata, "Bukan aku, ya Tuhan," katanya. Tetapi apa jawab Yudas? "Bukan aku ya," apa dikatakan di situ? "Bukan aku ya, Rabi," katanya. Lihat perbedaannya. Ke-11 murid mengatakan, "Bukan aku ya Tuhan," tetapi Yudas sendiri seorang berkata, "Bukan aku ya Rabi," katanya. Semua murid-murid menyebut Yesus itu adalah Tuhan. Hanya Yudas sendiri yang menyebut Yesus itu adalah sebagai Rabi, sebagai guru. Hanya sebatas guru. Berarti selama ini pengenalan Yudas Iskariot hidup bersama-sama dengan Tuhan Yesus hanya sebatas guru, bukan Tuhan. Inilah perlu kita pahami. Itu sebabnya Tuhan Yesus mengatakan, "Engkau telah mengatakannya." Artinya, dari jawaban kalian sudah kelihatan siapa yang mengkhianati. Hanya dari jawaban sudah kelihatan siapa dari antara kamu yang mengkhianati, karena cuma Yudas sendiri yang memiliki jawaban yang berbeda. Murid-murid yang lain, mereka menganggap Yesus itu adalah Tuhan, tetapi tidak dengan Yudas. Ini menjadi perenungan bagi kita, amang inang. Jangan kita seperti Yudas. Jangan kita seperti Yudas di sini. Seumur hidup kita, kita hidup bersama-sama dengan Tuhan Yesus, menjadi seorang Kristen. Tetapi pertanyaannya, jangan-jangan kita ini bukan orang yang percaya kepada Tuhan. Walaupun kita hidup bersama-sama dengan Tuhan, kita hanya menjadikan Yesus itu adalah guru, bukan Tuhan dalam hidup kita. Sehingga pada akhirnya kita juga akan mengkhianati Tuhan Yesus. Kita tidak menganggap Yesus itu sebagai Tuhan. Kita hanya menganggap Yesus itu sebagai rabi. Kita hidup bersama-sama dengan Tuhan Yesus, baik di dalam ibadah, kita hidup bersama-sama dengan Tuhan Yesus, baik di dalam membaca firman Tuhan, kita hidup bersama-sama dengan Tuhan Yesus di dalam kidung pujian, di dalam khotbah-khotbah yang kita dengar setiap saat. Tetapi tidak ada perubahan. Itu yang terjadi. Yudas hidup bersama dengan Tuhan, tetapi tidak ada perubahan dalam hidup Yudas. Dia tetap, ketika dia dipanggil sebagai seorang yang cinta uang, sampai pada akhirnya juga dia harus menggantung dirinya hanya karena uang juga. Tidak ada perubahan dari A sampai Z. Seumur hidup kita, kita hidup bersama dengan Tuhan, tetapi tidak ada perubahan. Kita mengkhianati Tuhan Yesus. Kita menerima khotbah, kita menyanyikan kidung pujian. Kidung pujian kita enak didengar. Khotbah kita enak didengar. Lagu-lagu kita juga enak didengar. Tetapi itu hanya sebatas hiburan, dalam tanda kutip hiburan rohani seperti itu. Hanya mengenak-enakkan telinga. Tetapi jika kita memang benar-benar menerima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita, maka kita akan melakukan apa yang difirmankan-Nya. Ini yang menjadi kata kunci yang perlu kita pelajari, amang inang. Kalau kita menerima Yesus itu sebagai Tuhan, pasti kita akan melakukan apa yang difirmankan oleh Tuhan Yesus. Pasti itu. Kalau kita menerima Yesus itu sebagai Tuhan. Tetapi kita melihat Yudas, dia tidak menerima Yesus itu sebagai Tuhan. Dia hanya menerima Yesus itu sebagai guru. Itu sebabnya dia tidak melakukan, dia tidak bertobat. Walaupun dia selalu hidup bersama-sama dengan Tuhan. Maka firman Tuhan pasti akan berkuasa untuk mengubah kita, amang inang. Kalau kita memang benar-benar mengimani Yesus di dalam hidup kita, firman itu akan mengubah kehidupan kita. Ketika kita mengatakan kita percaya kepada Tuhan, kita pasti akan melakukan apa yang difirmankan Tuhan. Maka marilah kita melihat diri kita masing-masing. Mari kita merenungkan melalui firman ini, apakah kita sudah benar-benar menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita? Kalau kita memang benar-benar menerima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita, saya yakin kita pasti akan melakukan firman Tuhan. Kita pasti akan lakukan. Kalau kita katakan Yesus adalah Tuhan, kita pasti akan melakukan apa pun yang Dia firmankan di dalam kehidupan kita. Amin. Kita berdoa. Terima kasih, Tuhan Allah Bapa kami, buat firman yang boleh kami renungkan di ibadah Pasion kami yang kedua pada malam ini, Tuhan. Kami boleh merenungkan sebahagian dari penderitaan-Mu, Tuhan, untuk menyelamatkan kami orang-orang yang berdosa. Dan firman-Mu yang boleh kami dengarkan pada malam hari ini, Tuhan, mengingatkan kami akan salah seorang murid-Mu, Yudas Iskariot, yang telah mengkhianati Engkau. Biarlah kami belajar, Tuhan, dari kegagalannya, supaya kami juga tidak menjadi pengkhianat, mengkhianati akan Engkau, Tuhan, di dalam hidup kami ini. Kami mau menyambut Engkau sebagai Tuhan, tidak hanya di dalam kata-kata, tetapi kami mau menyambut Tuhan di dalam perbuatan, di dalam sikap dan tindakan kami. Biarlah setiap firman yang ditaburkan dalam diri kami boleh bekerja dan berbuah di tengah hidup kami ini, Tuhan. Sehingga firman-Mu itu berkuasa untuk mengubah kami, untuk memperbaharui hidup kami, sehingga kami menjadi orang-orang yang layak untuk masuk ke dalam kerajaan sorga yang telah Engkau sediakan bagi kami. Biarlah Tuhan firman-Mu ini boleh bekerja dan hidup di tengah-tengah kehidupan kami, sehingga kami tidak hanya menjadi pendengar, tetapi kami menjadi pelaku daripada firman-Mu. Biarlah Tuhan yang memberkati setiap kami yang boleh mendengarkan firman-Mu pada saat ini, Tuhan. Setiap kami yang boleh berkumpul, yang hadir pada saat ini, biarlah Tuhan berkati kami, mampukan kami, Tuhan, untuk boleh melakukan setiap firman-Mu di dalam hidup kami, sehingga kami selalu diperbaharui hari demi hari, kami semakin melakukan yang benar di hadapan Tuhan. Demikian juga, Tuhan, pada saat ini kami mau berdoa, Tuhan, kepada seluruh jemaat-Mu. Biarlah Tuhan yang senantiasa memberi berkat di dalam sukacita, di dalam penuh keyakinan akan berkat penyertaan Tuhan di sepanjang kehidupan kami seluruh jemaat-Mu, Tuhan. Berkati, Tuhan, di dalam setiap pelayanan yang kami lakukan di tengah-tengah gereja-Mu ini, Tuhan. Sehingga apa pun, Tuhan, pelayanan yang dilakukan di tengah-tengah gereja-Mu ini, Tuhan, dapat boleh berbuah dan bekerja di tengah kehidupan kami. Berkati, Tuhan, ibadah pasion kami pada saat ini dan juga ibadah pasion akan kami laksanakan pada esok hari. Biarlah ini, Tuhan, semakin mendekatkan kami kepada iman dan percaya kami kepada Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan bersyukur. Amin. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, kita sambut firman Tuhan. Kita bernyanyi dari 183 sambil kita mengumpulkan persembahan. Tendehon ayat 3. Onpe holan asi ni roha, sipangasahon oto i, sipujionku do Jahowa, dung ro na Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na maol diutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon salelenglelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. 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 Horas ma di hita saluhutna. Ia, marsijalangan ma hita di ingananta be. Kak, kakak dulu beli bando itu di bando yang Iya. Apakah kalau kita, kalau dari Laia, kita mau ke Harapan sebelah kanan, toh? Atau bisa tembus, ya, bisa tembus itu, itu kan masjid. Putar. Pokoknya dari Laia inilah. Iya, kalau Harapan kan ke kanan. Ini ke kiri nih. Oh, yang kiri itu. Lewati masjid, belok sini, di belakang sini. Di situ aksesoris apa lagi? Jepit atau apa? Apa tuh, Bu? Aksesoris apa? Bukan. Kami kan tanggal 1, kira-kira tinggal di kami kan bikin. Iya, iya, iya. Hui, kira perhuta-huta. Kami kan bikin ini, Kak, apa namanya, kami ada wirausaha di sekolah, jadi kan orang jualan. Ada mi kerajinan tangan, Bu. Jadi mau nambah, kata mi anak, istilahnya mau menambah toh. Memang pintar tu ini, bando. Nggak sempat saya bikin. Nggak sempat bisa. Oh, kan di sekolah saya sudah